Honorable Shri Gangam, aniu tuang sai tuang bam tei lou lou nimei, tuang swmei, Pou Shri Gangam, MLA, ex ai, aniu tuang tournament sw Kalui kani thai, Vice King of NCYL Film, Torch Bearer sai kum khou kalui nimei, sai swmei Shri Kadi Ngampou Ruanmei, NCYL Star Athlete, Torch Bearer swlou kani. Kumna kalui kani thai, Hello. Tawhei, Tawhei. Sakham Siu Sumuran Temple. So kindly give a welcome and a sweet round of applause to our honorable chief guest of the day. Bandai na kambo, mani tuang Present. Program hei, tawhei, ni tuang chief guest wan tang tu hei, wan tang rap tu kan khou kumna kahow na hei tu ni hei. Asei, tingsan gay pei tim hei khou hei, nang aniu khou, aniu tuang kandih khou, khatni aniu khou, aniu tuang lungrian khou, aniu tuang constituency khou, khatni aniu maansei kathuicna khou, aniu rui suamloumei guang, meic guayna ruina thayna bammei, aniu rui nzianmei Shri Gaikhangam MLA, Honorable MLA, 54 Nungba AC hei guang tangna bam the. Mei mathiumei na ruina, apu apou swmei guay rui nang hei khwan gaymei tei, hei ngammei tuang huaida ta ti hei, tabui tuang flag hei, NCYO tuang flag hei zay thau pi kan khou, huaida ta ti hei thaulou pu dui khang zaeng huay pi tuang e. Guayna ruina, bandaina daplu, aniu tuang Nungnang Circle, Luangrang Circle tuang rih ngammei suangphey khatni chwn chammei suangphey ta ti hei meic mathiu namei hu khou taw hei ku kan the. Kumna taw ria huaidai ta ti hei meic guayna mei thaulou pu tu khang zaeng huay pi tuang the. Aniu tuang chakhwang swmei local khou bammei kan thau huay tei. Chang kin gaymei azu lung arina. Chakin azu tat kan the, chakin azu bungda, o NCYO. Luan rui tang o, lu bang luan tau sang, gang nan su bang luan, gang lu nam than. Ravkai luan hei bui na rui, kasiammei NCYO, Ravguangc suaihiam kummei circle sw di tho. Sabun kin ariu pui bam NCYO. Nei la tani pui bam NCYO. Zau kin la ge thian kai zat la ge. Aram chabun kin hei lu, kaganv thui kuang bam diu, lu pang gaymei kum. Luan rui tang o, lu bang luan tau sang, gang nan su bang luan, gang lu nam than. Ravkai luan hei bui na rui, kasiammei NCYO, Ravguangc suaihiam kummei circle sw di tho. Kain bui aniu lungpui di hei mo. Zau la pu khou nei lamei bui pa di. Ravguangc bang sang pang khou gay lian e. NCYO sabun kin nei la ngan ma ngoi rui. Jisu niu ring te lo. Luan rui tang o, lu bang luan tau sang, gang luan su bang luan, gang lu nam than. Ravkai luan hei bui na rui, kasiammei NCYO, Ravguangc suaihiam kummei circle sw di tho. Nui azi si, guang kaluai nai, khat khalung thai, sianmei bu thau, chum sam lat sam lat akhat. O NCYO, in sa diu. Luan ram tam luan, lu bang luan tau sang, gang luan su bang luan, gang luan nam than. Ravkai luan hei bui na rui, kasiammei NCYO, Ravguangc suaihiam kummei circle sw di tho. Ravguangc suaihiam kummei circle sw di tho. Tau hei pakpat punimei pu tuang kin khou rui na, kin kin swna tat bammei tuang khou nei meic guaynamei rui na, chakhwang swna khatni kamei ta ti hei, meic guayna rui na zauc suina zauclou khou twmei khou zaenghuaymei tuang e. Kamei tau tuang skin khou guang danmei guay na kamei hei, swbam thui phulam nunc mak khe, tiki kalung ning khou mpeyna khang NCYO twmei hei, ning thukna, ning kunna, ning thukmei tuang player akhat khwan the, kamei hei tau guang the. Mamei Matthewmei na rui hei pi tuang flame hei aniu tuang chief guest ban khou rui hamlou lana, tau gay kan e tui thaymei guay rui na, ban daina bam lu da khang zaenghuay tuang e. Kumna aniu tuang former president NCYO le twna tau hei NCYO flame tw ti hei tau kaina bam the. Mi guaymei ban dana dap lu o, NCYO kagui ze. NCYO hei, hei pi tuang mahabuang kumna suangmei tuang, suang suina suang bammei tuang, thuam swna khatni organization swna aniu tuang luangrian khou bam kandiu o twmei khou, mei Matthewmei na tuang suaihiam khwan the. Kumna tau hei thuanc ku ding the, aniu de khang ti thay pi tuang the. Meic guaynamei ban daina dap lu o. Meic guaynamei ban daina dap lu o, NCYO tuang biak thangc rui na, lui mei puat sini, small token of love twmei ta ti hei, aniu tuang chief guest khou hamlou kan the. Hei ta ruina mathangc khou ruina aniu rui nzianmei Shri Napoleon Ruangmei, DFO, Noney Division khang ta nina nzianlouna hamlou o. Shri Napoleon Ruangmei DFO hei nang aniu rui ding bammei ground hei katuang laupuk khou hei laupuk lauzaeng swna bammei bam ta ti hei ground swna sei hei tali khang kalhup khang twna kalung hingdana nhammei na ta nzianna NCYO ta ti hei nzianna suakloupui tuang ground the. Nang aniu mei hei second runners up kummei pui khwan e, first runners up kummei khwan e. Gathuan, NCYO. Kumna cho. Gaymei Lathuan, NCYO. Reyliang tap tapmei khou, aniu meic guayna damcloumei Ravguangc na daina thuanc ku e. Kanei swmei khou, aniu guay tuang chakhwang champou swnuhmei, aniu guay tuang local MLA, 54 Nungba AC, khatni sei tuang guest of honour, apou swmei apou adai, khatni apou azuan, kumna guangna bam gaymei guay, Tamenglong District Council khou rui guangmei aniu tuang members guay, khatni aniu guay tuang local MLA tuang team swna, aram Imphal khatni aniu guay tuang aram Nungmei thu rui guang bammei guay ta Ravguangc zanc khou rui saengthuan riu e. Ai swna thu sei ha aniu guay tuang host ta rapmei thu lat ni sa kei lak khe. Kumna NCYO aniu guay tuang tournament nai bammei hei, aniu guay chabuan swmei guay khang e. Aniu guay kak khou, nam kak khou, nzianmei, bu thaumei NCYO khatni nam lung khou na sina, kaikhwang kaikhwang, kama kagina bammei, lat gayna, lu gayna bammei kailuangc nunc guay, mei tuang NCYO tournament khou ruina nsu nzakmei phungc guang khang, khatni youth aniu guay chabuan swmei aniu guay tuang kin khou kuak karimei phungc guang khang twna motto swna nzianmei chabuan swmei nunc guay ta ai zaenghuaylou ni e. Nam bai bai thu nunc guay ram ram ta tat datmei ganv khou mei tuang message a phungna tatlou o. Saengthau daithaumei zuk khou aniu guay nam kak nam kak khou latlu gayna hamh mak ge thei, kaikhwang kaikhwang latlu gay bammei ti hei, aniu guay kin rui timut mak ge thei, mei ha, tabui sa khou cho aniu guay khou virus swna aniu guay tuang area khou nai bam e. Mei ha mei tuang NCYO spirit ruina gaymei tuang, kuaklou thaymei tuang, zian bu hianmei tuang spirit naina aniu guay tali keylou o. Kumna organizers nunc guay, President NCYO khatni katuang executive nunc guay ruina mei kummei mung laeng patloumei khang ta ni ai ruina thuanc kummei ndauh. Aniu nunc kaina nunc, kaina sw bammei Napoleon Rongmei, DFO, Noney District, kamei tini thuanc kumei ndauh e. Mathangc da khou Pou Azuan Guanmei, special contractor, sei guest of honour bam khou bam, ganglalou bammei, kamei tini thuanc kumei ndauh pui tuang e. Mathangc khou dai. Heikumna aniu tuang Lungrang Circle hei, aniu Tamenglong District khou kaidai thuna si de, kum sw tiki thu, aniu tuang ramdung hei tina ryanram han zaeng khou na, tari kamei 2000 tamhoi hu khou 1979 khou aniu tuang organize hei khou hei khou ni, aram tu saeng khou first bamlouna mathangc khou aram Lungrang bamlou dana mathangc khou sabu kum bam keimei khou sei aram Lungrang khou bamriang padeih ni khang the. Kumna aram tu saeng khou bamriang kathumh padeih lou kan e. Heikumna aram sabu ni bamlou kan the, aram tu ring khang aram kaulou marun aram lubang lung bamlou kan e. Kumna mathangc mathangc bam ngam khou ra sei ngam lungc khou, mathangc phungc kadai dam khou ruina kaganv gayna phungclou dam zaeng khou ruina, sei aniu kailuangc khou guanglou bam tuang e. Heikumna kadai sw aniu kailuangc khou, rey khou kumna tw mak khe, aniu tuang playground ni mak khe, rey khou kataw katai khou playground naw na katai trip tuang de, reyliam khou thu, aniu hei volleyball na trip khou ni football ni rak mak khe. Heikumna ruina simei kan khou aniu sakhwang swmei, aniu tuang MLA sa kumna angkai gay khang am, kummei hei guang katup si rou the, aniu tuang circle khou leader khat sw ramei thu ruina sina, kummei ta tal ni tatmei ganv nai puni, gari tatmei ganv nai puni, mi tuang kailuangc guang tang lana, asei ni kummei ruina guang tanglou dam zaeng khou ni de lam tuang guang tanglou tuang the. Heikumna aniu kailuangc hei ni khat ni khat sw sei hei, guang dai thau bammei khou how ba kan khou peyna la si e. Heikumna sei aniu tuang mruina ni raliangmei thu, aniu Lungmei khou Noney District ta kau bram khou hei, aniu rui nzianmei kana swmei Napoleon ruina taw hei divorce bam da the. Hei kamei tuang gaymei la taw bam khou hei, ntaw hei, aniu kailuang khatni ta hei Ruangrang ta kamei bam khou ta aniu tuang headquarter the. Ruangrang circle ta headquarter the mei ha. Hei kumna mei khou hei kabam sa ta taw thu, taw tournament ni bam liang kan hei bamna themei tuang playground khou. Hei kumna kabam si thu aniu gay lou tuang the tiki kabam gay mei. Kadi kailuang dai bi zang bam tuang the. Hei kum ta mei guayna kailuang guay ni ryanra khou ni the. Hei kumna kha lou bammei taw hei ni nzianmei Napoleon ni ryanra na kha bu rou bam the. Hei kumna khou phungc kadai rui bammei tuang, aniu tuang NCYO tuang leader guay ta kha bammei nunc, kazanc akhat sa khat sw pan ngam masin thu, mei guayna kha lou bam khou tei aniu Ravguangc zauzian pa taw gay. Thuanlou Poubauhmei ta Hosana kauna, thuanc khu o lung nai lana. Kabam pang khou nai lana lungninglou o, kazanc tanmei tidai o. Luan tarou ganvmei suangpui bam khou tei, kazauzian tei lwmlouna taro, taro. Aniu ruc khou kariu rui kalou puni, kabam tan rui aniu ta tau makna zaylou ni. Luan rip tat di khou, suangpui kazipna aniu ruc khou. Luan rip tat di khou, suan di khou, leila liangpui lu. Luan rip tat di khou, aniu ruc khou, hei mung tiang sam bam. Hymdaihmei aniu kai ting khou tang mak sa. Thuanlou Poubauhmei ta Hosana kauna, kau thangc Ravguangc hymdaih diu. Thuanc khu o Poubauhmei zauzian ndauhna, nai sana khou lu tan tan. Luan tarou nai lana luan tat di khou, tat di khou Jisu bampui ram khou. Duloumei nunc bampui ram kai gaymei khou, kaloumeipu ta tingsaengzaeng thuanc ku bam di khou. Luan rip tat di khou, suangpui kazipna aniu ruc khou. Luan rip tat di khou, suan di khou, leila liangpui lu. Luan rip tat di khou, aniu ruc khou, hei mung tiang sam bam. Hymdaihmei aniu kai ting khou tang mak sa. Ravguangc ruc khou, khatni meic mathiumei ruc khou, aniu thukmei tuang taanv, rarian swmei tuang taanv hei duinana laa khou sam hei, committee biak thangc rui na. Kneel down. Kumna club kathuicna, member kathuicna hu khou ding maansei kaguayna ruina ai papatmei tuang lat tei meic guayna lay kuay rap the. Kumna nang baanv zat bat, zat zat baanv tei kaham pat nganv kena meic guayna mei hei rarian sw khang e. Mei tuang rule thei rayna, mei tuang luna pung bu tangmei NCYO tuang tournament hei, mei tuang rule khatni mei tuang oath taking thei rayna observe sw swna sw kei khang the samei team captains samei tei gang guang gaymei participant kaguayna khou tithaylou tuang the. Kumna ai ruina, on my honour, ai sa tu nang tuang zanc sa tho, nang tuang club tuang zanc tei sa tho. Kumna ding bam gaymei participant kaguayna ni nang zanc, nang zanc na sa tho. Kumna athei thei kumna lay kaguay rou tho. Nang thei ni, on my honour, I promise that I shall take part in this 15th NCYO tournament cum cultural meet that I will play the fairest games with the game's spirit, so that I may bring glory to God, glory to my circle, glory to my state and my nation. Thank you. simei tuang criteria khou ruina dressing akhatni formality khatni discipline mei tuang category khou mark pi puni. Tau hei march past hei kahow na bam the. May I invite Shri Roshan Dangmei also to kindly come forward. The first contingent that is moving right here is Taosaeng Kaiguang Youth Club. The captain is Mr. Ningthai Ngam and the flag bearer is Ningting Din. The captain is Mr. Philemon Rongmei and the flag bearer, flag puatmei ruina Joshua Phaomei. Presenting to you, this is Longren Youth Club, ladies and gentlemen. And that would be followed by Gairilong Youth Club, Gairilong Youth Club. Gairilong Youth Club with the captain Marius Rongmei and the flag bearer Lambi Singh Phaomei. Following up, ladies and gentlemen, is Taosaeng Khunau. Taosaeng Khunau on the march. The captain is Victor Dangmei and the flag bearer is Dian Samlung Kamei. On the march, Taosaeng Khunau. Following up next is Sabunglong Youth Club, SYC, Sabunglong Youth Club. The captain is Mr. Gai Thao Ngam and the flag bearer, Kagun Singh. Next on the row, following up is Lubanglong Youth Club. Lubanglong Youth Club. Captain Mr. Taudai Pau, Taudai Pau Kamei, and also Dai Kulung, the flag bearer. Following up on the next march is Taolingpung Youth Club. Taolingpung Youth Club. Captain is Mr. Thang Luang Lung and the flag bearer is Gai Bi Singh. The next contingent we have is Lunglei Youth Club. Lunglei Youth Club. The captain is Mr. Machulung and the flag bearer is Pauzonung. Lunglei Youth Club on the march, ladies and gentlemen. The last contingent about to march is L Khunau, L Khonang Youth Club, Gangloi Namthan. The captain here is Rinzanglun Kamei and the flag bearer, Gaisami Kamei. Once again, we are truly happy, proud, and happy indeed to have our chief guest, who is right in front of us, ready to receive the salutation from the participating team. Ladies and gentlemen, how wonderful and beautiful it is when all of us from all the villages of our circle come together and aniu khou chuzaenghmei nai khang, aniu khou chwnchammei nai kaniw khang twna lianlouna bam tei tuang e. Hei kumna, meic mathiumei na, tat bammei ta zay bammei, the General Command is Mister Zang Thau Rei of Lubanglong Youth Club. Mister Zang Thau Rei, katuang able leadership khou hei, march past hei, tatuina tat kei bam tei tuang e. Meic mathiumei na rui na zauctuina zauclou puni khang zaenghuay tei tuang the. tanglou bammei, aniu sakhwang swmei, sei tuang guest of honour tuang bam khou dungc bammei, Shri Napoleon Rongmei, DFO, Noney Division, Shri PH Adai, President DCC Tamenglong and Special Contractor, Shri Azuan Guanmei and Special Contractor, tei kumna sei tuang kaibang pou ta sa kan the, chief host ta ni sa khou kan the tw ning e. Mi tuang functional president tuang bam khou dungc bammei, Shri Jackson Phaomei, President NCYO, khatni aram Lungrang Kailuang tuang nampui nampu swmei, aniu khulak, khumpu khulak, kadai sw aniu tuang khulak puni, zona puni tuang bam e, aniu ta changzayloumei, kummei baihmei ai le tuang chammei, Tamenglong District Council tuang member kanei, khatni ai le tuang chammei, public tuang leader nunc, aniu tuang leader nunc, kazanc kaguayna, makham mak sini, du thuna thuna, guang tanglou bammei, nam nam tuang khumpu khulak nunc, village authority chairman nunc, authority member nunc, khatni aram kailuang khou, kapi kaga swna bammei, peikhang peilu, kasw kanthai, puinei swmei, pupouc swmei, ruprian swmei, authority member nunc, mei baihmei, social worker nunc, guang tanglou bammei, maansei kaguayna ta, nangniw mei guayna ta chakhwang swmei le kazauhna, nangniw ta thuanc ku e twmei salou nai di the. Hei kaguay hei tiguang tanglou bammei kaipouc kathu thow cho tw ta aniu ta damcloumei Ravguangc, ramh kata karana ta damcduatlouna, makuat maluatlouna, aniu ta katiamh ta nimei kaipouc, aniu ringhpouc the.